פיין, אונז האלט מיר דא אינמיטן די שירה, האפענטליך וועט ענדיגן. so האבן מיר געזען אפאר שלבים אין די שירה. די ערשטע part האבן מיר געזען overall ווי דבורה גייט אריין און זי describe ט די crisis וואס איז געווען, ערשט זי האט אין אפאר פסוקים גערעדט פון אנערקענען אז השם, ווען זי רופט אויס אז מען גייט זינגען שירה, איז איז השם בצאתך בצאתך משעיר בצאתך משדה אדום, אז ס'איז געווען עפעס א געוואלדיגע השראת השכינה, די אייבערשטער איז געקומען, משה שטייט אינדערויסן, און עס דערמאנט מיך דאס אז משה שטייט אינדערויסן, פון די פסוק וואס שטייט, יא אז מען רעדט דא למה ישבת בין המשפתים, עס איז דא וואס זענען געבליבן אינדערויסן אין די זייט, anyway, על כל פנים איז איז ערשט האט זי גערעדט ווי די אייבערשטער איז אנגעקומען צו מען רעדט דארט פון מעמד הר סיני, און די idea איז צו describe ן די contrast פון די מעמד הר סיני צו וואס איז געשען נאכדעם אז ס'איז ממש געווען א איד נישט געקענט גיין אין די גאס, נישט געקענט נארמאל דאס, אדער זי describe ט ווי די אייבערשטער איז אנגעקומען צו די מלחמה, און נאכדעם מישט זי צוריק צו וואס איז דא געשען, מען האט נישט געקענט גיין, בימי שמגר, בימי יעל, חדלו הרוחות, חדלו פרזון, און וואס געשעט אויב מען קען נישט גיין אויפן וועג, איז אלע מושבים פאלן צאם און מען קען נישט גיין, און אזוי ווי מען זעט שפעטער אז מען האט נישט געקענט גיין שעפן וואסער אפילו, ווייל מען איז געווען אזוי paranoid און אדער צו מען האט בפועל געהערט מחצצים, אדער די מחצצים זענען געווען שטיינער און מען האט זיך אפילו דערשראקן פון נארמאלע pebbles. Anyway, ס'איז געווען ממש טעראר בימי שמגר בימי יעל, אבער יעצט איז געקומען א געוואלדיגע ישועה, ס'איז געקומען א געוואלדיגע ישועה אז יעצט יעדער איינער, פארקערט די רוכבי אתונות סחורות, יושבי על מדין, הולך על דרך, יעדער איינער דארף זינגען, יעדער איינער דארף שם, דארט וואו ס'איז געווען א פחד פריער, יתנו צדקות השם, יעצט דארף מען זאגן שירה. דאס איז געווען די ערשטע part, און נאכדעם האט זי אנגעהויבן אריינגיין אין פרק ה, אונז האלט מיר פסוק י ט. נאכדעם איז זי געגאנגען און זי האט געהאלטן score פון פונקט געבן credit where credit's due, און אביסל געבן שטארקע criticism פאר דער וואס דער וואס נישט. So זי האט געגעבן קרעדיט פאר אפרים, מנשה, בנימין, וואס די זענען אין די south, און מנשה אפילו איז געקומען פון עבר הירדן, אפילו גלעד וואס איז געקומען פון עבר הירדן, איז דאס, איז זיי, זיי זענען מורא'דיג, זבולון און נפתלי זענען ממש עם חרב, איז זיי זענען מורא'דיג, זיי זענען די tip of the spear אזוי ווי מ'האט שוין געזען, יששכר אויכעט, עיין שם באריכות ווי אונז זעמיר משיג געווען based צו מ'קען reconstruct ן די battlefield עכ"פ די פלאן, ווייל בפועל האט מען גארנישט געדארפט האבן פון די אלע פלענער וואס מ'וועט זען אין א מינוט. און דאס גייט זי זאגן היינט וואס איז בפועל געשען. אבער למעשה, to give credit where credit's due, איז זבולון איז עם חרף נפשו למות, ער איז געווען די tip of the spear, ער איז געווען גרייט אראפצולויפן פון די בארג און attract ן די, צו זיין די bait, און ממילא suicide, יששכר ווארט אונטן, און זיי אין די עמק, און זיי גייען attack ן, זיי גייען ארויסקומען, נפתלי איז אויך א מרומי שדה on top פון די בארג, און ער האט, ער איז א חלק פון די, פון די מורא'דיגע brave force וואס זי האט דא צוזאמגעברענגט. יעצט אפרים בנימין און מנשה זענען נישט לאו דווקא האבן זיי געפייט אין יענע מלחמה, ווייל ס'איז נישט משמע מורא'דיג שטארק מ'האט זיי געדארפט האבן, און יש לעיין וואס זייער function איז געווען. יעצט זייער readiness צו fight ן דאס איז פאר וואס מ'באקומט קרעדיט. דו דארפסט נישט בפועל שיסן א gun, דו דארפסט אנקומען און דו דארפסט you have to show up, אזוי ווי זי זאגט די נדיבים בעם, יא דאס איז די, מען באקומט קרעדיט פאר פארן you know showing up ווען מען דארף דיך האבן, בהתנדב עם ברכו השם, און זיי זענען די התנדב עם, ווער נישט, ראובן בשעת די גרויסע מחוקקים פון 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 די אנדערע שבטים זענען געקומען, איז ראובן האט אנדערע מחוקקים, חקקי לב, ראובן באקומט קרעדיט פארן האבן געוואלדיגע געוואלדיגע מחשבות. יא, זיי זיי זענען busy strategize ן, זיי זענען busy טראכטן צו מ'זאל יא גיין, מ'זאל נישט גיין, זיי זענען בין המשפתים, זיי ווייסן נאך נישט וואס זיי וואס זיי זאלן טון, אבער זיי האבן כל מיני מחשבות by the way, ווי ס'הייסט א Monday morning quarterback, זיי ווייסן אלע מיני זאכן וואס מ'דארף טון, און זיי האבן געוואלדיגע מחשבות, אויב מ'גייט attack ן פון דארט זאל מען קומען פון דארט, גיי איך יא קומען גיי איך נישט קומען, קיצור אסאך מחשבות האבן זיי, בפועל איז געפערליך, די פלגות ראובן זענען דאס. אשר, דן, זיי זענען busy מיט זייער פרנסה, זיי זענען busy מיט זייער שריקת הדרים, זיי זענען busy מיט זייער שעפסעלעך, קען זיך נישט פארלאזן אויף זיי. דא גייט ער mention ן א אינטערעסאנטע זאך, זי, זאגט זי אזוי, באו מלכים פסוק י ט, די מלכים זענען גוי'אישע קעניגן, באו מלכים נלחמו, זענען געקומען מלכים, לוחם זיין. אז נלחמו מלכי כנען בתענך על מי מגידו. יעצט תענך און מי מגידו זענען נישט דא. זענען נישט ווייט, אבער זענען נישט דא. זענען נישט אין אונזער battlefield וואס איז הר תבור און נחל קישון. ס'איז אביסל ווייטער. יעצט, די שאלה איז, ווער זענען די מלכים און פארוואס וואס זוכן זיי אויף תענך און מי מגידו? so ס'קען זיין אז די סיבה וואס זיי זענען אין תענך און מי מגידו איז ווייל זיי זיי פשט איז אז סיסרא האט זיי גערופן אז מ'גייט דא גיין אין מלחמה און ער האט געמאכט מיט זיי געוויסע coalition, so מ'דארף נישט יעדער פארקערט מ'דארף נישט יעדער אין די זעלבע פלאץ, אבער אונז גיימיר דא attack ן און ווען איך attack דא איז אפשר די אנדערע מלכים די ווארט דארט אפ די די שבטים וואס גייען קומען העלפן, קען זיין אפרים מנשה און בנימין וואס זיי גייען קומען העלפן די battlefield איז געווען אנדערע מלכים וואס זענען part פון א greater coalition און זייער זייער חלק איז געווען צו לוחם זיין מיט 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 די forces whoever זיי זענען געווען מלכי כנען וואס זיי געווען אין תענך ומגידו בצע כסף לא לקחו what a shame what a shame זיי זענען אהיים געגאנגען מיט ליידיגע הענט right ווייל ווייל ווען מען געווינט א מלחמה גייט מען אהיים מיט אסאך שלל אבער די קעניג זענען אהיים געגאנגען טויט זענען נישט אהיים געגאנגען מיט גארנישט. איז איז נישט געווען obviously whatever מלחמות איז געווען דארט, קיין גרויסע נצחונות האבן די גוים נישט געהאט, און וועגן דעם בצע כסף ולא לקחו, פארוואס קומט מען צו א מלחמה? מען קומט א מלחמה, וואס איז די motivation? יא? פארוואס? וואס איז די motivation? איך גיי דיך זאגן, גיי fight פאר freedom אין ווענעזועלע, וואס איז די motivation? אוודאי, די זעלבע motivation איז דא אין איראק, די זעלבע motivation איז דא אין ליביע, ס'איז איבעראל די זעלבע, ווי ס'איז דא oil איז דא מורא'דיגע motivation פאר freedom, פארוואס? ווייל איך דארף דיך עפעס געבן, איך גיי דיך נישט גיין סתם fight ן פאר גארנישט. איז so so איך ברענג freedom און איך באקום צוריק און איך באקום צוריק oil, ס'איז א מורא'דיגע exchange יא, יעצט בדרך כלל די exchange גייט נאר האלב וועגס יא, איך ווייס נישט צו freedom איז דא סוף כל סוף אבער oil איז זיכער דא, יא די בצע כסף לא לקחו exactly איז איז על כל פנים. איז די חברה זענען דא געקומען איז יא און מען גייט מאכן א גרויס coalition מען גייט דא צוקנאקן און די אלע מענטשן די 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 נייע אידן וואס זענען קוים דא הונדערט הונדערט יאר הונדערט יאר איז אלע כנענים דא זענען געקומען יבין מלך כנען ער איז די גרויסע קעניג so די main battle האט געפירט סיסרא אבער ס'איז דאך געווען דורך די אנדערע מלכי כנען זיי זענען נישט געקומען צו די main battlefield סיסרא דארף נישט דיין help דא ער דארף דיין help ארום און ארום צו צוברעכן די general Jewish coalition צו צוברעכן די אידישע דאס אבער למעשה זענען זיי אהיים געגאנגען בצע כסף ולא לקחו. פארוואס? וואס איז דא געשען? ווייל מן השמים נלחמו. די מלחמה למעשה האט נישט זבולון און נישט נפתלי און נישט יששכר, קיינער נישט גע fight די מלחמה. דו ווייסט ווי אזוי די מלחמה איז געווארן געווארן? ווייל מן השמים נלחמו. פון הימל האט מען זיך האט מען זיך געשלאגן. הכוכבים במסילותם נלחמו עם סיסרא. די כוכבים פון זייערע מסילות. איז פון דו ווייסט ווי די כוכבים גייען אין זייערע אין אין זייערע orbit, זיי האבן גע fight, יעצט פונקטליך ווי אזוי די כוכבים fight ן איז א איז א גוטע שאלה, ס'קען זיין אז אפשר מער מבואר אין די נעקסטע פסוק, וואס דאס איז אז נחל קישון גרפם, דאס האט מען געלערנט ווען מ'האט געלערנט לעצטע פרק, אז נחל קישון האט געשלעפט האט גע drag ט די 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 army פון סיסרא, נחל קדומים נחל קישון, די חשובע גאר אלטער famous eternal נחל קישון, תדרכי נפשי עוז, זאל מיין נפש march ן, יא, תדרכי נפשי, זאל march ן מיט א שטארקייט, כאילו זי march ט אין א שטארקייט און נצחון און און. I guess אלס א קרעדיט צו וואס איז געשען אין נחל קישון. so so די וועג ווי אונז האמיר געלערנט, איין מינוט לאמיר פשוט ענדיגן נאך א sentence, אז דעמאלטס ווען וואס? ווען ס'איז געווען אז נחל קישון גרפם איז הלמו עקבי סוס מדרת דרת אביריו איז וואס מיינט הלמו? הלמו מיינט וואס? הלמו מיינט האבן געזעצט, האבן געהאקט, אזוי ווי מ'וועט זען אין נאך אפאר פסוקים. יא? ווי זאגט זי דארט? יא, הלמו מיינט געהאקט, הולם פעם, אזוי ווי מ'גייט זען אין נאך אפאר פסוקים. איז אז הלמו עקבי סוס, איז די עקבי סוס האבן געזעצט, יא, דעמאלטס מיט די הר דרת אביריו, פון די שטארקע, יא, די, די, פון די, ס'האט געקנאקט די די פיס פון די פערד, פון וועלכע פערד? פשטות רעדט עס פון סיסרא'ס פערד וואס דאס איז די גרויסע threat, זיי האבן געזעצט און געהאקט אבער פאר גארנישט, meaning to try to get grounding לכאורה, און אבער they couldn't they couldn't get a footholding אין די אין די situation, וואס זאגסטו? ווי לערנסטו? ווי האסטו געלערנט? יא. דו זאגסט אז ס'גייט צוריק אויף די attack. איז פון וועם רעדט מען דא? סיסרא אויף די attack אדער סיסרא אויף די אויף די אוועקלויפן? So איך וויל נישט זאגן אז ס'גייט אויף די attack, ווייל איך האלט שוין אינמיטן רעדן דא אז נחל קישון גרפם. און ווען איך רעד פון גרפם רעד איך נישט נאר פון די fighters, איך רעד פון די פערד. נאכאמאל, די סוסים זענען געבליבן stuck אין די mud. יא, אבער וואס געשעט ווען א קאר איז stuck אין די mud? איז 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 ער fight צו פרובירט צו באקומען holding, דאס איז די דהרת דהרת אביריו, ביסט גערעכט, בערך בדרך כלל דהרת דהרת אביריו וואלט געמיינט אזוי ווי דו זאגסט א א א army פון פערד וואס מארטשן, דאס מה אז הלמי עקבות איז פאסט סאך סאך מער בעצם צו זאגן אויף די attack, ווייל יא ס' sound יא ביסט גערעכט ווי די גאלאפן פון א פערד, די פסוק דא describe ט ריזיגע קולות פון גאלאפן פון פערדן, די פראבלעם איז אין די context sound עס נישט פון דעם רעדט מען, אין די context רעדט מען אזוי ווי רשי זאגט אז מען רעדט אז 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 ער זעצט און האקט און ער קומט קעגן צו שטאן, דאס איז אזוי ווי די קאר וואס וואס מאכט אסאך noise ווען ער פרובירט ארויסצוגיין פון די mud און פון די שניי, און דאס איז בעצם ממש א המשך פון דעם אז נחל קישון גרפם, ובפרט אויב אונז גיימיר יעצט צוריק גיין לערנען אז מן השמים נלחמו מיינט אז ס'האט זיך אראפגעלאזט א רעגן, און ביי און און ס'האט זיך דא אראפגעלאזט א רעגן און מן השמים, עס קען זיין דא איז מען מייחס די רעגן צו די כוכבים אויך, אפילו בעצם בדרך כלל איז מען נישט מייחס רעגן צו די כוכבים, אבער למעשה אויב מען געווינט א מלחמה אלס א result, pure result פון מן השמים נלחמו, איז דעמאלטס קענסטו שוין מייחס זיין צו די גאנצע הימל, פארשטייט זיך אלעס איז איז א קלארע יחס צו די אייבערשטער וואס האט געפירט די מלחמה פון הימל, ווייל די איינציגסטע וואס קען organize ן אז אין די season פון מלחמה, וואס איז בדרך כלל די זומער, זאל פונקט אנקומען אין די ריכטיגע צייט יענע צופרי א רעגן, וואס די רעגן זאל completely neutralize ן די גאנצע threat, בעיקר די threat, meaning די גרויסע threat וואס דאס איז סוס ורוכבו כנל ווי מ'האט געזען אין ווען מ'האט געלערנט שירה, אז די מינוט איז מן השמים נלחמו, די אייבערשטער האט מן השמים לוחם געווען און פון הימל בפועל איז אראפגעקומען א torrent פון רעגן, און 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 יא. און דעמאלטס קענען די די הארץ די הארץ לווידער קען זיין דאס גופא די משמעות דא אז די יא דעמאלטס איז שלום מען קען דא זאגן אז גופא זי נוצט די די imagery פון די threat צו describe ן די פאשלה יעצט יא פשט איז אז יא זי שפילט מיט דעם פונקט פונקט די פראבלעם וויל זי אונז זאל מיר האבן אז אונז זאל מיר טראכטן לכאורה די הארץ די הארץ אבירוב sound ווי א army וואס charge ט און אמת איז איז היינט צופרי איז דא געווען א army וואס מען האט געהערט דא charge ן ריזיגע ריזיגע armies אבער יעצט איז charged איז די noise א גאנץ אנדערע מין noise ס'איז exactly יא. רשי זאגט קלארער ביידע פשטים. וואס זאגט רשי וועגן די כוכבים? אז? אויף אשר. וואס פון די קולות פון די פערד? על כל פנים, איז זאגט ער אזוי, גיי מיר ווייטער, יעצט, מען דארף דא האלטן score, so למעשה, מן השמים נלחמו, און למעשה ס'איז דארט טוט זיך א disaster אין נחל קישון יעצט, פיין, ס'איז דא נאך איינער וואס מ'דארף דא, מ'דארף דא מסדר זיין פאר מ'ענדיגט, דאס איז מרוז. מרוז איז א שטאט לכאורה, אורי מרוז. אורי מרוז. so מרוז לכאורה איז א איד, א אידישע שטאט, און זי שעלט, יא so מ'האט, so מ'גייט דא בענטשן, so פאר מ'בענטשט דארף מען דא שעלטן. איז אורי מרוז אמר מלאך השם. אורי ארור יושביה, וואס? יא, so אין די געגנט פון די פלאץ איז דא דא א שטאט וואס הייסט מרוז, און זיי, וואס איז געווען זייער עבירה? לכאורה זענען זיי אידן, ווייל גוים האט דאך נישט דא קיין טענות אויף. וואס מען שעלט נישט די גוים פארן פארן נישט קומען העלפן, מען שעלט נישט סיסרא, יא, ס'איז דאך נישט נוגע, לא לעניין צו זאגן געשאלטן איז סיסרא אז ער קומט נישט העלפן סיסרא, אז ער קומט נישט העלפן אונז, יא, ס'איז דאך פשוט, right? נאר לכאורה דא רעדט מען פון א פון פון א אידישע שטאט, אדער די איינציגסטע זאך וואס איך קען טראכטן, איך וועל זאגן אין א second, און וואס איז די טענה? אורי מרוז, אורי מרוז זאל געשאלטן זיין מרוז, אמר מלאך השם, זאגט זי כאילו אז די מלאך השם זאל שעלטן, אדער די מלאך השם זאגט, קיצור מלאך השם קען זאגן אז ס'מיינט די נביא, ס'מיינט ברק, ס'מיינט זי זאגט פאר א מלאך זאל שעלטן, אדער א מלאך זאגט איר זאל שעלטן, בקיצור, וואס? האט א מלאך השם געזאגט, זאג איך, איך הער, דו קענסט זי רופן א מלאך השם, אדער דו קענסט זאגן אז זי זאגט אז אין הימל שעלט מען מרוז. אורי מרוז אמר מלאך השם. געשאלטן זאל זיין מרוז. אורי ארור יושביה. געשאלטן זאלן געשאלטן ווערן אירע די וואס זיצן אין די שטאט. פארוואס? כי לא באו לעזרת השם. לעזרת השם בגיבורים. זיי נישט קומען ארויסהעלפן דעם אייבערשטן. וואס הייסט אוודאי? וואס הייסט ארויסהעלפן דעם אייבערשטן? לעזרת השם בגיבורים. צו העלפן צו העלפן. די צו העלפן די אייבערשטער'ס cause, יא, דורך די גיבורים זענען לוחם מלחמת השם, right? און ס'איז דא דא א מורא'דיגע נקודה, יא קוק אריין אין רשי, לעזרת השם כביכול שמי שעוזר ישראל כעוזר את השכינה, ס'איז ממש א beautiful נקודה, יא לעזרת השם, וואס הייסט לעזרת השם? די אייבערשטער דארף נישט קיין help, נאר די נקודה איז אז דו קומסט דא העלפן כלל ישראל, העלפסט ווייל די אייבערשטער האט אן אג'ענדע, און אויב דו העלפסט די אייבערשטער'ס אג'ענדע העלפסטו די אייבערשטער, און דאס איז די. די מיליטער איז זיך מייחס אזוי ווי דוד זאגט, יא, מערכת מערכת אלהים חיים. פיין. איז איז אזוי. so ס'קען זיין אז אפילו מרוז איז לאו דווקא א שטאט פון אידן, קען זיין ס'איז א שטאט פון Bedouins אדער כאילו פון tribes וואס האבן געהאט זוי ווי קיני, ווייל מ'גייט זיי contrast ן מיט די קיני, ווארט, ווארט. so ס'קען זיין אז זיי זענען א tribe וואס האט געהאט א ברית מיט כלל ישראל, ס'מוז זיין איינער וואס האט א relation מיט כלל ישראל, אדער א איד בפועל, אדער ס'איז א אידישע שבט, וואס I guess מ'גייט נישט, קען זיין ווען מ'וויל געבן shade קען מען געבן א shade פאר א גאנצע שבט, ראובן, אשר, דו ווילסט ווארפן shade קענסטו אויף א גאנצע שבט, דו ווילסט שעלטן בפועל האסט נישט קיין רעכט צו שעלטן די גאנצע עולם וועגן איין וועגן איין שטאט, איז דעמאלטס קענסטו isolate ן okay די שטאט איז געווען א position צו העלפן, אפילו עס איז א אידישע שטאט זאלן זיי געשאלטן ווערן ווייל לא באו בעזרת השם בגיבורים, מען גייט נישט יעצט שעלטן גאנץ שבט דן וועגן מרוז, פיין, so מען גייט isolate ן די שטאט וואס איז specifically guilty, און אורי אורי ישבהו, איין מינוט, די אנדערע מהלך איז צו זאגן אויב מען רעדט נישט פון קיין אידישע שבט רעדט מען פון א tribe וואס איז אין מיט א standing ברית מיט כלל ישראל, וואס incumbent upon them צו העלפן עזרת השם בגיבורים, און ווער זאל זיי זיין געשאלטן, און דאס איז אין contrast צו ווער זיי זאלן זיין געשאלטן, און תבורך מנשים, און פון אלע פרויען זאל ווערן געבענטשט ווער יעל אשת חבר הקיני, יעל די ווייב פון אשת חבר הקיני, מנשים באוהל תבורך, און זי זאל זיין געבענטשט, פון אלע פרויען אין די אוהל זאל זי זיין געבענטשט. פארוואס? so אונז קען מען שוין די מעשה, וואס איז געווען די מעשה? סיסרא איז אריינגעלאפן אין די הויז, און ער איז געווען זייער דורשטריג, ער האט געבעטן א טרינק, און ער האט געבעטן א בעט, און זי האט אים געגעבן אנשטאטס וואסער, ער האט געבעטן וואסער, זי האט געגעבן מילך, ווייל מילך מאכט מיד, מילך איז זאלציג, ס'איז דאס, ס'איז מילך, so זי האט אים איינגעשלעפט, און נאך זי האט אים איינגעשלעפט האט זי אים געהארגעט, right? so זי האט, so אונז גיימיר איר דא געבן credit אז זיי, so again, whoever מרוז איז, איז געשאלטן, versus יעל אשת חבר הקיני, וואס went above and beyond the call of duty, און זי האט, און זי האט דא געטון אז וואס? מים שאל, חלב נתנה, איז ער האט געבעטן וואסער, אבער זי האט געגעבן מילך, בספל אדירים הקריבה חמאה, זי האט געגעבן cream, זי האט געגעבן דא ממש די heavy heavy מילך, וואס איז ממש געזאלצן און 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 וואס איז נישט סתם, ס'איז ממש די fat, וואס דאס איז האט זי געגעבן בספל אדירים, אין א גרויסע שיסל, אין א חשוב'ע שיסל, האט זי אים דא געגעבן צו טרינקען. ידה ליתר תשלחנה, זי האט, איר האנט האט זי געשיקט צו און דורך די די ידה, ידה מיינט די לינקע האנט, right? אייביג. יא, ברענג מיך א ראיה פון א פסוק. ניין ניין ניין, איך רעד א plain ע פסוק וואס דו קענסט. וואס דארט ווייסטו אז יד איז די לינקע האנט? ניין, זעסט איך האב זיך טועה געווען, ס'דא אנדערע, אבער איך האב געטראכט פון יפול מצדך אלף ומימינך, יא דארט זעסטו אז די צד איז די לינקע זייט, און דאס, אבער ווי זעסטו, ידך און רבי, פיין, אבער איך ווייס נישט וואס איך האב געטראכט, איך האב געהאט א פסוק, וואס? יא, ניין ניין ניין, ס'איז מיר געדינגען אין קאפ א פסוק, וואס יד versus ימין. יא יא יא, איך זאג ואוי לו את היד איז אויך, יא איך פארשטיי אבער איך האב נישט געמיינט דאס, איך האב געהאט א פסוק וואס יד versus ימין, okay anyway, איז ידה, דא דא האסטו עס אזוי, איז ידה, אזוי טוט מען אייביג right, ווען דו ווילסט אריין לייגן א נעגל, האלסטו די nail מיט דיין לעכט מיט דיין לינקע האנט, און די האמער מיט דיין רעכטע האנט, איז דא אויך, ידה ליתר תשלחנה, וימינה להלמות עמלים, און די ימין האט זי גענומען צו א הלמות עמלים איז צו זעצן נישט סתם, צו א האמער פון עמלים פון גרויסע workers, והלמה סיסרא, זי האט צום קנאקט, צוקנאקט סיסרא מחקה ראשו, זי האט פלאך געמאכט זיין קאפ, וחלפה רקתו, עס איז צעגאנגען די אירע, יא, אויסגעמעקט זיין קאפ, וואס? יא. האסט דא נאך א detail ווייל די מעשה איז נאך געווען א יתד און דאס אז ס'געווען א האמער אין די יתד. ניין, ס'איז נישט. ווי אזוי לייגט מען אריין א יתד? מיט א האמער. יא. ביי די מעשה originally שטייט נאר וואס די קיין יתד. איך פארשטיי, אבער דו פארשטייסט אליין אז מ'האט געדארפט א האמער פאר דעם, right? מ'קען נישט אריינלייגן א. און איך ווער שטארק גענוג פאר דעם, דארפסט אייביג קומען. אבער דאס איז א שירה, ס'איז דא דא גייט דא זיין plenty details וואס דארט איז נישט געשטאנען. Anyway, so again, יעצט גיימיר דא אריינגיין אין די imagery, ס'איז א שירה, so מ'איז מאריך אויף געוויסע פרטים, especially מ'איז מאריך אויף די פרטים וואס יעדער וויל הערן, און מ'מאכט די imagery מורא'דיג לעבעדיג און מורא'דיג שיין, און ממילא, so אונז גיימיר דא אריין ווי ער בעט וואסער, ער איז אויסגעמוטשעט, ער בעט plain און דאס, און זי געבט אים א ריזיגע שיסל פון heavy cream, און זי געבט אים צו טרינקען בספל אדירים, א ריזיגע שיסל, זי שיקערט אים אן דארט מיט מיט מילך, און זי גייט און זי נעמט די הלמת המילים, א גרויסע ריזיגע sledge hammer, יא, זי נעמט א גרויסע sledge hammer, און הלמה אריין אין קאפ אריין, פיין. בין רגליה כרע נפל שכב, דאס איז דריי פעולות פון פאלן, אבער פשטות, יעצט די אמת איז, סתם אזוי, ווען איינער איז גוט גוט אויסגעמוטשעט, גייט ער אדורך די דריי stages, right, וואס געשעט ערשט? כרע, ער קען האלבוועגס נאך האלטן זיין weight, נפל, פאלט אראפ, און שכב און ער שלאפט איין, right? So דאס describe ט די situation. יעצט, מען דארף זיין completely completely dull נישט צו אויפצוכאפן דא אויף די אויף די imagery פון בין רגליה כרע, יא, און פארשטייט זיך חזל point ן דאס אויס אז ס'משמע דא אז איינע פון די וועגן ווי אזוי זי האט געקויפט זיין security און אים צו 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 soothe ן און אים צו געבן פולע confidence אז זי איז אויף זיין זייט און ער קען איר trust ן איז דורך דעם וואס זי האט זיך אוועקגעגעבן פאר אים און און איז יא ס'איז בין רגליה כרע איז געט געט די imagery אויף א מורא'דיג שטארקע אופן. Anyway אבער כפנים יהיה מה שיהיה צו מ'מוז זאגן אז דאס איז געשען אדער צו מ'מוז זאגן אז דבורה allude צו דעם זי זיכער נעמט דיך אהין. די שאלה צו ס'איז געשען בפועל אדער נישט, קען מען האנדלען אין די שירה, יא און whatever, אבער על כל פנים, ס'איז זיכער אז זי געט דיך די imagery אז זי האט דיך געמאכט מורא'דיג פילן מורא'דיג מורא'דיג safe און מורא'דיג comfortable. בין רגליה כרע נפל שכב, so פון זיין פערספעקטיוו, די אמת איז, די אמת איז, אפילו מ'קען גיין אזוי, פון זיין פערספעקטיוו איז בין רגליה כרע נפל שכב, וואס ער איז דא געווען אין זייער א safe פלאץ, מורא'דיג safe, צו safe אפילו, יא, מורא'דיג מורא'דיג comfortable, אבער די אמת איז, די בפועל איז געווען אז ביי אז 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 בין רגליה איז כרע נפל באשר כרע שם נפל שדוד, איז גארנישט, ער איז גארנישט נפל שכב, ער איז נפל שדוד, ער איז נישט שכב, ער איז נישט שוכב געווען דארט, אין די משמעות'ן פון שוכב וואס מען קען נעמען, ניין, אז אז כרע נפל, אבער באשר כרע שם נפל שדוד. שדוד מיינט כאילו ביי, ניין, destroyed. Destroyed, יא, דארט איז ער, דארט איז ער געפאלן און destroyed געווארן. איז יעצט, איז איין מינוט, ווייל יעצט גייט די camera angle זיך רוקן. So יעצט די קעמרע איז געווען אין די, אין, אין, האט גע follow ט סיסרא, יא, so ס'איז געווען א מינוט וואס אונז זעמיר געווען אויף די בארג. נאכדעם וואס מ'האט described די, נאכדעם וואס מ'האט described, מ'האט געגעבן scores פאר אלע שבטים, יעדער איינער, געגעבן credit where credit's due, געגעבן קריטיק פאר דעם וואס קומט קריטיק, געשאלטן דעם וואס מ'דארף שעלטן, right? So מ'איז אדורך געגאנגען די גאנצע דאס, מ'האט described, א מינוט איז געווען די קעמרע אויף די פערד, די פערד, און אזוי ווי מ'האט שוין געזען, מער די threat פון די פערד, מ'זעט יעצט די זעלבע פערד שטויסט פאר גארנישט, to no, יא, to no help, ווייל נחל קישון, נחל קדומים איז גרפם, מן השמים נלחמו, הכוכבים בצלותם נלחמו, ס'איז מורא'דיג, יא, ס'איז געוואלדיג, so די camera angle איז געווען אויפן בארג, און מ'זעט ווי ס'רעגנט, ווי ס'קומט א בלאטע, ווי די חברה זענען stuck, זיי קענען ערגעץ נישט גיין, so מ'האט קעיר גענומען פון יענע scene, יעצט גייט מען צו די scene ווי מ'זעט די מילך מיט די וואסער, מיט די כרע נפל, דארט טאר מען נישט קוקן אויף יענע camera angle, אבער למעשה דארט איז דא אסאך, די גאנצע מעשה וואס איז דא דארט, פיין, די, so מ'זעט ווי יעל מאכט סיסרא פילן מורא'דיג מורא'דיג comfortable, געבט אים confidence, דאס איז א פלאץ ווי דו קענסט קומען, נאר דו שטיי ביי די טיר, מאך זיכער איינער קומט איינער גייט, אזוי ווי מיר געזען אין פרק ד', און עבירה לשמה וואס חזל לערנען ארויס פון דא, און זי האט אים אריין געקנאקט ידה מיט ימינה, הלמת נישט סתם א האמער by the way, ס'איז נישט נאר נישט געשטאנען א האמער, דא שטייט ס'איז געווען א ריזיגע האמער, הלמת המילה, יא א האמער פון די workers. פיין, יעצט גיימיר רוקן די קעמרע צו סיסרא'ס מאמע. יא, באקומט א ברכה מראשון בעל תבורך. יעצט איז ביי די חלון נשקפו, so ביי די פענסטער, so יעצט איז א lost case. יעצט completely lost, דעמאלטס איז שטייט, ס'איז דא דא א beautiful image, ווייל זוי ווי סיסרא. כ'האב זייער ליב די פשט וואס אונז האבן יעצט געלערנט אין די פסוק כרע נפל דאס, ווייל אויב בין רגליה כרע נפל שכב גייט ארויף אויף זיין perspective, right? פון זיין perspective איז בין רגליה כרע נפל שכב. די אמת איז אבער אז די גאנצע זאך איז געווען שטות, די גאנצע זאך איז געווען א ruse, די גאנצע זאך איז געווען א manipulation, און די אמת איז אז אז כרע נפל באשר כרע שם נפל שדוד. ס'איז גארנישט געווען ביי, ס'איז נישט געווען קיין comfort, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ ווי דו קענסט trust ן, ס'איז געווען א פלאץ וואס איז terrible danger אבער דו כאפסט נישט ווייל דו ביסט פארנומען אין דיינע, אין דיין דמיון און דו כאפסט נישט אז, און די אמת איז, ס'קען זיין אז דאס איז א theme אין די גאנצע זאך, דו ברענגסט א פערד, דו מיינסט א פערד גייט דא זיין א threat, דו מיינסט דער רוכב, דו מיינסט דאס גייט זיין א threat, דו מיינסט מיט דעם וועסטו קענען אויסמעקן די אידן, סוף כל סוף, דאס איז דיין פראבלעם, that's what got you stuck in the mud, דו מיינסט דו ביסט אנגעקומען צו neutral territory און ס'איז מורא'דיג ווארעם צו דיך און מורא'דיג גוט און בין רגליה כרע נפל שכב, ניין, די אמת איז, נפל שדוד. און די זעלבע זאך קען מען דא זעהן אז סיסרא'ס מאמע שטייט ביי די חלון, ביי די חלון, נשקפה, זי שטייט און זי קוקט ותיבב, whatever ותיבב מיינט, זי וויינט, חזל לערנען אז ס'מיינט דאס, אז וויינען, ס'איז די איינציגסטע מאל וואס די שורש שטייט בכלל אין גאנץ תנך, so אונז האבן נישט קיין אנדערע ברירה, so so ס'מיינט וויינען יללה, אזוי לערנען חזל, אזוי לערנט תרגום אונקלוס, און נישט דא, ווייל דא איז נישטא קיין אונקלוס, דאס איז דאס איז תרגום יונתן, אבער. וואס? אדער קרעכצן. איז על כל פנים איז ותיבב ווי זי קרעכצט און זי וויינט ביי די פענסטער, פארוואס? אם סיסרא, בעד האשנב, יא, אשנב איז sort of די same same idea, יא, זי שטייט ביי די ביי די פענסטער, איז קען זיין ס'איז א אנדערע מינע פענסטער וואס קוקט איבער, וואס? יא, so ס'איז א פענסטער, יא, so זי שטייט ביי די פענסטער, און זי קוקט ארויס, יא נשקפה, זי שטייט, און זי פרעגט מדוע בושש רכבו לבוא, פארוואס זיין רכבו, יא, ווי איז, ווי איז סיסרא'ס רכב, מדוע אחרי פעמי מרכבותיו, פארוואס הערט מען נישט די footsteps פון זיין chariot. יעצט, חכמות שרותיה תעננה, so די קלוגע, so. דאס איז שוין די קלוגע, יא, די שוטים I guess, כ'ווייס נישט וואס זיי, די גרויסע פיקחים האבן געענטפערט, און די אמת איז זי האט אפילו נישט געווארט מען זאל איר ענטפערן, אף היא תשיב אמריה לה, זי ענטפערט זיך אליינס, ווייל יא מען רעדט דא פון א מענטש וואס איז, דאס איז די די דאס איז ווען א מענטש גייט אריין אין denial, ווייל למעשה א מענטש איז זייער suspicious, right? ווייל וואס איז געשען? ווי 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 מדוע איחרו פעמי מרכבותיו, עס איז א מאמע, יעדער קען די image פון א מאמע וואס זיצט און זי האט נישט באקומען די phone call וואס זי ווארט אויף, so יעדע אידישע מאמע געט guilt און און גייט נישט שלאפן ביז דו קומסט אהיים, אפילו דו האסט איר געזאגט אז דו געסט חייץ, אפילו ביסט 28 יאר אלט, נישט קיין נפקא מינה, זי געט די גאנצע שפיל איז דא, קיינער האגן איז זייט די מאמע ביסט א מסורה פון די מאמע פון סיסרא. על כל פנים איז זי, זי אויך, שוין געווען 2 אזייגער ביינאכט, זי האט נישט ביים גיין שלאפן, אז זי איז נאכנישט אהיימגעקומען, און די עולם האט איר צוריק געזאגט, וואס דו מאכסט דיך משוגע, דאס איז די ערשטע מאל דאס איז געשען? זי זאגט זיך אליינס, יא איך ווייס, איך ווייס. אף היא תשיב אמריה לה, זי זאגט זיך אליין צוריק אז וואס? הלא ימצאו יחלקו, דו ווייסט וואס טוט זיך דארט, יחלקו שלל, מען צוטיילט איז די שלל, ווייסט די אלע אידן וואס מען, וועלכע שלל? רחם רחמסיים לראש גבר, איין רחם, צוויי, יא, וועלכע שלל איז די most prized שלל אין א מלחמה? פאר א לראש גבר? רחם רחמסיים, יא, דאס איז פרויען, מלשון רחם, יא, so די pillage ן און וואס וואס גייט פאר בדרך כלל אין די ערשטע נאכט נאך א מלחמה איז זייער זייער א א א א נישט געשמאקע sight, און דאס איז וואס די עולם האנדלט דארט, אה, דו ווייסט וואס, ער איז busy יעצט, ער ער נעמט care פון וואס מען דארף care נעמען פון וואס לראש גבר, so מען צעטיילט דארט, מען צעטיילט די goods, so וואס זענען די goods? רחם רחמסיים, איין רחם, צוויי רחמסיים לראש גבר, שלל צבעים לסיסרא, די colorful קליידער וואס זענען זייער טייער, expensive dyed clothing וואס דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע commodity אין יענע צייט, היינט איז דאך אלץ ווערט געמאכט ביי slaves אין אינדאנעזיע, אבער און איז אויך נישט עכטע געפעינטע זאכן. דעמאלטס, דו ווילסט האבן געדייט זאכן, יעדע זאך וואס מען האט געדייט איז מורא'דיג מורא'דיג expensive. רוב קליידער איז איז געווען, ווייסט מען, ס'איז נישט געווען dyed מיט at least גוטע dyes, איז דאס איז, מען טרעפט שלל צבעים לסיסרא, שלל צבעים רקמה, צבע רקמסיים לצווארי שלל. יא, אז כל מיני, כל מיני שיינע געוועבטע קליידער, colorful קליידער, פאר, דאס איז וואס מען צעטיילט זיך, מען צעטיילט זיך מיט די קליידער, מען צעטיילט זיך מיט די פרויען, און וועגן דעם קומט ער נישט אהיים, און אזוי רעדנדיג, און מען לאזט זיי רעדן, יא, ווייל אונז גיימיר זיי נישט follow ען, זיי רעדן נאך עד היום הזה, און זיי פארציילן וואס מען האט געטראפן, וואס מען האט נישט געטראפן, און כן יאבדו כל אויביך השם, איז יא, און זיי רעדן דארט, און זיי האנדלען ווי ער איז, ווי זיי קומען, וואס מיינסטו מען האט געטראפן? מען האט אזויפיל געטראפן, שוין 10 אזייגער, שוין 11 אזייגער, שוין 12 אזייגער, און ער לאזט דיך און ער לאזט דיך הענגען דארט, right? so דאס איז די imagery פון סיסרא'ס מאמע וואס וואס ווייסט אין איר gut. יא אזוי ווי אלע מאמעס, זי ווייסט אין איר gut אז עפעס איז wrong, זי פילט עס, זי פילט אז בעצם מדוע איחרו פעמים עקבותיו, ס'איז נישט געווען פשוט, איך האב אים געזאגט נישט צו גיין דעמאלט, איך האב אים געזאגט ער זאל נעמען א phone, right? זי ווייסט, זי ווייסט אז עפעס איז fishy, אבער זי זאגט זיך אליינס, די חכמות איז, זיי זאגן זיי ניין, ס'דא אסאך שאלות, ס'דא אסאך זאכן, again, כ'מיין וואס איז beautiful וועגן די image אויכעט, אז דו האסט די, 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 דו האסט ביידע זייטן דא, right? דו האסט וואס זי מיינט און וואס די אמת איז, right? בשעת זי זאגט אז, אז, בפרט אויב מ'וועט גיין מיט חזל, אז ריחם רחמסים וריש גבה, אז ס'קען יא אויף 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 בין רגליו כרע נפל, אז די אמת איז אז ס'איז נישט wrong, ס'איז אפילו נישט 100% wrong די מסקנא וואס זענען געקומען צו, נאר ס'איז wrong ווייל ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען קיין פעולה פון נצחון, ס'איז געווען א פעולה פון suicide, פון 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 שטארבן, right? Okay, דאס איז אויב מ'וויל עס נעמען צו די next level. על כל פנים אבער למעשה ס'איז דא ווייטער די די image די over confidence וואס זיי האבן, אבער למעשה כן יאבדו כל אויביך ה'. אזוי זאלן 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 פארלוירן ווערן און זאלן פטור ווערן פון אלע די אייבערשטע אלע, זי רעדט צום אייבערשטן, כן יאבדו כל אויביך ה', אזוי זאלן פארלוירן ווערן אלע דיינע שונאים דעם אייבערשטן, ואוהביו, און די וואס האבן ליב די אייבערשטע, איז כצאת השמש בגבורתו, זאלן ארויסקומען אזוי ווי די זון, אזוי ווי די זון איז שטארק, מיט א פעסטקייט, מיט א שטארקייט, און יא, און עס איז powerful. און ס'איז לעכטיג, ס'איז גוט, עס איז מורא'דיג, ותשקוט הארץ ארבעים שנה. דאס איז די end פון כנען. די שירה, אזוי ווי איך זאג, אזוי ווי אונז האבן שירת הים, שירת הים איז ווען מצרים איז פארלוירן געווארן און קיינמאל נישט צוריק געקומען, at least אין די וועג, די משעבדים פון כלל ישראל זענען קיינמאל נישט צוריק געקומען, מען האט געווייער ישראל מיט זיי מסעות על הים, איז דא, דאס איז א שירה וואס איז א result פון די לעצטע ערענסטע threat פון כנען, דאס איז סיסרא, דאס איז יבין, און זענען אלע פארלוירען געווארן, און סיסרא איז געשטארבן, און כן יאבדו כל אויביך ה', און דעם איז קען זיין דבורה זאגט עס אויף די rest פון די גוים וואס זענען געבליבען אין ארץ ישראל, אז כן יאבדו כל אויביך ה', און אונז זאגן מיר עס אויך, אז כן יאבדו כל אויביך ה', אזוי וואס מיינט אזוי? אזוי אפילו ווען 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 די threat איז real, אפילו ווען זיי האבן weapons וואס אונז האבן נישט, אפילו ווען זיי זענען באמת scary, אבער די אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן פון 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 completely transform ען די battlefield, transform ען זייער גבורה into זייער צו ווערן א trap, און you know a lot of times they don't even feel it coming, אבער די אייבערשטער פירט זיין וועלט, כן יאבדו כל אויביך ה', דאס כל אויביך ה', לא באו לעזרת ה' בגיבורים. יא דאס איז א מורא'דיגע נקודה וואס מ'זעט דא, די אייבערשטער איז דער וואס ס'איז זיינע שונאים, זיינע אוהבים, דער וואס קען אים העלפן, און די אייבערשטער העלפט ארויס, דאס איז, ס'איז נישט דא אזא זאך, כלל ישראל איז נישט קיין, נישט קיין entity וואס fight פאר זיך אליינס, ס'איז נישט קיין entity וואס לעבט פאר זיך אליינס, זיי לעבן אין, בעצם אין די חסות פון די אייבערשטער, אין די, אין די, אין די, נישט נאר אין די protection פון די אייבערשטער, אבער אין. זיי פירן די אייבערשטער'ס אג'ענדע. וועגן דעם, סיסרא הייסט אויביך השם, און די אידן זענען אוהביו, אוהביו. זיי האבן ליב די אייבערשטער, די אייבערשטער האט זיי ליב. זאל מען זוכה זיין אז עס זאל טאקע זיין ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, מיט א שטארקייט, מיט א נקמה, מיט א פעסטקייט. מיין אמן.